Bonjour, toi qui m'écoutes. Es-tu bien installé? Nous allons vivre une nouvelle fois ensemble la magie des histoires. Les larmes de Lisette, écrit et illustré par Sandrine Kao et publié par les éditions Utopiques. Lorsqu'elle était petite, Lisette pleurait sans cesse. « Une vraie fontaine », disait sa mère. Ses larmes coulaient, plic, ploc, ploc, faisait-elle en tombant. La flaque grandissait, s'étendait, jusqu'à former une mare tout autour d'elle. « Hé, regardez !» avait dit un jour André pour se moquer d'elle. « Elle a fait pipi !» Plic, ploc, ploc, faisaient les gouttes. Lisette courait se cacher des autres qui rigolaient. Lisette prit l'habitude de pleurer au-dessus des tulipes du jardin ou des gardénias sur le balcon. Mais sa mère la grondait. « Il pleut déjà assez, elles ont bien trop d'eau, mes fleurs, laisse-les tranquilles. » La fillette, à nouveau, sentait ses yeux se mouiller. Comment empêcher ses larmes de couler sans cesse? À défaut de les retenir, Lisette courut chercher un bocal pour les contenir. Elle y posa sa joue. Les gouttes glissèrent au fond du récipient. Plic, ploc, faisait-elle en tombant. Ploc, répondait l'écho. Lisette regarda le flacon rempli de larmes. Il lui manque quelque chose, pensa-t-elle. Ce serait plus joli si j'y ajoutais une touche de couleur. Elle arracha quelques fleurs sur le balcon et les enferma dans son bocal. Lisette prit soin d'avoir toujours un bocal sur elle pour les imprévus. Elle s'en servit très vite, car dans la cour de l'école, André s'empara du petit ours accroché à son sac pour lui couper une patte. La fillette plongea l'ours mutilé dans ses larmes et le deuxième pot vint se loger à côté du premier, sur une étagère. Il y eut bientôt un troisième pot, agrémenté de petits pois qu'elle n'avait pas voulu manger. Un quatrième, renfermant le pansement qui couvrait une plaie qu'elle s'était faite en tombant. Un cinquième, contenant le pastel bleu avec lequel elle n'avait pas réussi à dessiner ses rêves. Plic, ploc, plic, ploc, ploc. Et elle remarqua qu'une fois les bocaux refermés, elle ne versait plus de larmes pour ces raisons-là. Les moqueries d'André, aucun pleur. Les gronderies de sa mère, pas même un cri. Les bobos, même pas mal. La petite Lisette grandit, pleurant moins souvent. Elle choisissait maintenant de jolis bocaux pour enfermer ses soucis. Elle en avait d'ailleurs une belle collection. L'un d'eux, de couleurs vives et lumineuses, projetait des reflets chatoyants au moindre rayon de soleil. Ce bocal, elle le gardait secrètement, se disant qu'un jour, elle le remplirait avec des larmes de joie. En attendant cet instant, Lisette poursuivait sa vie, troquant ses petits bocaux pour de plus grands, car ses sanglots à présent avaient des causes beaucoup plus douloureuses que ses chagrins d'enfant. Plic, ploc, plic, ploc, ploc, faisaient les gouttes au fond des récipients. Pour un amour malheureux, pour la maladie de sa mère, pour le décès de son père, ou bien la solitude. Lisette se maria, eut des enfants, elle vécut des moments heureux. Pourtant, son plus joli bocal restait vide. Elle ne pleurait plus. Peut-être ai-je épuisé toutes les larmes de ma vie, se disait-elle, et ses yeux restaient secs. Tic, tac, faisait l'horloge. Le temps passait, et Lisette vieillissait. Elle devint grand-mère. Souvent, elle regardait ses bocaux.
les dépoussiérait un à un, agitait le petit objet à l'intérieur et se remémorait ces larmes-là. « C'est bête, se disait-elle, je n'ai gardé comme souvenir que ces moments malheureux. » Un jour, un de ses petits-enfants vint la trouver. Il était tout triste et ses larmes coulaient le long de ses joues. Plic, ploc, ploc. Lisette prit le garçon sur ses genoux, le berça, puis alla chercher un de ses bocaux. « Il est magique, lui dit-elle. Tu verras, lorsque tu seras joyeux, le pastel bleu s'animera. » L'enfant sourit d'abord, pensant que sa mamie plaisantait. Mais lorsque son rire éclata, le crayon tourbillonna et l'eau se teinta en bleu. Très vite, la rumeur se répandit que mémé Lisette avait sur ses étagères des bocaux magiques, des bocaux qui rendaient le sourire aux enfants tristes. Ils vinrent alors nombreux. Lisette les consolait en offrant à chacun d'eux un de ses flacons. Et de voir chez elle tous ces gamins heureux lui fit enfin verser des larmes de joie. Plic, ploc, plic, ploc, plic. Elle prit le dernier bocal qui restait, celui qu'elle réservait depuis si longtemps pour ce moment. Plic, ploc, firent les larmes en tombant dans le pot. Ploc, répondit l'écho. Et lorsqu'elle s'endormit cette nuit-là, après avoir rempli son dernier récipient, tous les bocaux s'animèrent. Les petits objets enfermés dans les flacons prirent vie et plus jamais ne s'arrêtèrent, continuant à faire sourire les enfants encore longtemps, longtemps. Si tu as aimé cette vidéo, mets un like et abonne-toi.